Donk, la, koumsa. Bien intans, sirtou pou li, parski zot travay ziska bien tar, ena boukou de peaufinage de dernière minute a fer e mo pa kone ki ena ladan, me mo ena enn bon presantiman.